Kalbini çalmak var. Gönül hırsızı var. Aşkından yanıp kavrulmak var. Aşkın gözü kör etmesi var. Aşkla ilgili aslında duyduğumuz pek çok şey, aşkla ilgili ne bileyim edebiyatta geçen, aşkla ilgili sinemada geçen, tiyatroda geçen, oyunlarda geçen, hatta ailelerimizden bize aktarılan bilgilerin neredeyse tamamı aşkın karanlık bir şey olduğunu, aşkın yıkan bir şey olduğunu, aşkın acı veren bir şey olduğunu, sanki aşık olmakla birlikte bu paketin geldiğini söyleyen bir sürü önerme var. O yüzden bir bakalım istiyorum önce. Araştırmalar ne söylüyor aşkla ilgili? Aşk dediğimiz şeyi biz böyle bilimsel bir perspektiften baktığımızda, araştırmalara odaklanarak böyle bir ne olduğunu anlamaya çalıştığımızda acaba elle tutulur bir şeyler buluyor muyuz? Oraya bir bakalım. Ömrümüzün sonuna kadar birlikte mutlu olacağımız kişiyi bulabilmek için böyle hepimiz çok derin bir arzu duyuyoruz. O yüzden zaten şu anda da bu videoyu izliyorsunuz. Çünkü önemli. Yani ömrümüzün sonuna kadar birlikte keyifli bir hayat süreceğimiz o kişiyi bulmak. Mutlu bir aşk yaşamak. Hani bunun getirdiği sayısız zaten güzel ödül var. İşte uzun bir yaşam gibi, hani daha sağlıklı olmak gibi vesaire. Ama bunun dışında da ömrü birlikte geçirmek, böyle hemen hemen yaptığımız her şeye eşlik edebilen, yüzümüzün gülmesini sağlayan, güvende hissettiren ve yeni kuşaklara da aslında pek çok güzel şeyi aktarmamızı sağlayan bir kişiyi arıyoruz. Aramamız gerektiği söyleniyor da zaten. Aşkı nasıl bulacağım ya da bulduğum şeyin aşık olup olmadığından nasıl emin olacağım? Bir de hani mutlu bir ilişkiyi, böyle bir aşık olduğum kişiye, hatta ilişkim içerisindeki aşkı nasıl sürdüreceğim merakındaysanız eğer burada duruyorsunuz, hepiniz hoş geldiniz. Ben Filiz Kaya Ataklı, uzman psikoloğum, ilişki terapisti, ilişki terapisi eğitmeniyim aynı zamanda ve Gottman yönteminin Türkiye'deki 2 eğitmeninden biriyim. Hepiniz hoş geldiniz. Aşkla ilgili neler biliyoruz? Bir kere aşkla ilgili doğduğumuz gün itibariyle maruz kaldığımız çok böyle ciddi bir külliyattan oluşan bir bilgi birikimi var. Ailemizden duyuyoruz aşkla ilgili pek çok şey. Daha çok küçük yaşlardan itibaren çok canlar yakacakları ya da hani bu bir de aşık olacakları. Tabii sanki hazırlanmamız gereken bir şeymiş gibi bu mesajları zaten alarak yola çıkıyoruz. Bir de aynı zamanda dışarıdan izlediğimiz filmlerden, işte çeşitli sohbetlerden, medyada gördüğümüz, sosyal medyada gördüğümüz pek çok yerden ciddi bir bombardıman altındayız. Aşk olunması gereken bir şey. Aşk olunduğunda zor yaşanan, zorlayan bir şey. Aşk bir yandan da kaybedilmemesi gereken bir şey. Aşk bir yandan süründüren bir şey. Aşkla ilgili bir de söylenen pek çok deyim var, söz var. Yani aşık olan kişiye gözleri kör diyoruz. Aşkından yanıp tutuşmaktan bahsediyoruz. Aşkı böyle bir gönül hırsızlığı falan dediğimiz bir şeyle tanımlıyoruz. Bayağı karanlıkta bir şeyden bahsediyoruz ve çok eski zamanlardan beri, yani bizim türümüzün yarattığı hani hem dilde hem yazılı edebiyatta hem işte oyunlarda vesairede her yerde aşk çok önemli bir tema. Aşk çok zihinleri meşgul eden bir tema zaten. Ve bu temaya bir baktığımızda içinde imkansızlıkların olması gerekenmiş gibi görünüyor. Mutlaka işte çok büyük çekimin olması gerekiyormuş gibi görünüyor. İlk görüşte yaşanması gerekiyormuş gibi görünüyor. O kadar çok bilgi var ki yüklenen aşkla ilgili. Onların hepsine bir bakalım istiyorum. Çünkü önce bir anlayalım. Gerçekten aşk dediğimiz şeyle ilgili hani tüm bu söylencelerin yanı sıra bilimsel araştırmalar ne söylüyor? Var mı? Nasıl yaşanıyor? Ne bileyim ruh eşi falan meselesi var mı? Onların hepsine bir bakalım. Ardından aşkı bulmak, aşkı sürdürmek ve doğru partner seçimi nasıl olacak? Onları bir göz atalım birlikte. Aşkı bulmak diyorsak eğer, aşık olduğumuzda neler oluyor sistemimizde? Hadi gelin bir onlara bakalım. Aşık olduğumuzu nasıl anlarız? Aşkın içinde neler var? Bir, çokça duygu var. Yani çok çeşitli duygular var. Müthiş bir özlem var her zaman eşlik eden. Müthiş bir tutku hali var. Müthiş bir umut hali var. İyi şeyler olacağına dair bir beklenti söz konusu. Müthiş bir ondan uzak kalamamak, uzak kalındığında yaşanan o kaygı hali var. Bir yandan kıskançlık var, bir yandan öfke var elbette içinde ve çokça sevgi, çokça tutku var. Peki beyne baktığımızda hangi sistemler devrede diye böyle bir aşkta 3 temel alandan bahsediyoruz. Birinci alan tutku, şehvet daha çok.
Ve cinsel arzuların yoğun olduğu bir alandan bahsediyoruz. Cinsel arzuların yoğun olması demek aşıksınız demek değil. Ama bu önemli bir parçası. Cinsel arzular, işte o kişinin hani yanında olmak isteği, onun kokusunun dünyanın en güzel koku olması, ona dokunmanın verdiği müthiş haz vesaire. Bunlar aşk dediğimiz yerde değil sadece ama tek gecelik ilişkilerde de yaşanabiliyor. Birini arzulama hali, şehvet duyma hali. Bunlar ne bileyim işte yaz aşklarında vesairede hani kısa süreli de yaşanabilecek hani bir dizi etkileşim. Bunlar varlar. Ama buna eşlik eden bir diğer sistem de romantik aşk diye tanımlayabileceğimiz aslında bir kişiye özel, o kişinin varlığıyla birlikte coşan bir dizi hormonal, hem sistem hormonları hem de böyle beyindeki nörotransmitterlerin falan yoğun aktivasyonundan bahsediyoruz. Çok büyük bir tutkuyla o kişiye bağlanma halinden bahsediyoruz. Ne var burada? Hani bizim pek çok eğitimde de böyle aşk kafası, işte aşkın kafayı güzel yapması falan dediğimiz yerden bahsediyorum. Hem onun yanında hep kalmak istemek, ondan bir saniye bile uzak kalamamak, hem işte hani sürekli olarak onu düşünmek, yan yana olduğunda ona dokunmak istemek, onu koklamak istemek, daha da yanında güvende hissetmek vesaire, hani onsuz bir hayatı düşünememek diye bir dizi aslında ödülle ilgili sistemlerin devreye girdiği bir halden bahsediyoruz. Bu da var. Bu da bir diğer parçası aşık olmanın. Üçüncü parçada da bağlanmanın yer aldığı, daha çok güvenlik hissinin olduğu bir ayağı daha var. Yani gerçek bir aşktan söz ediyorsak eğer hem tutku var, şehvet var, hem böyle bir romantik o kişiye özel pek çok hani hareketlenmenin olduğu sistemimizde bir çekim hali var. Hem de o kişiye bağlılık ve o kişiyle birlikte güvende hissetmek ve onunla olmaya devam etmek istemenin hani getirdiği bir dizi aktivasyon söz konusu. Cinsel dürtülerin, romantik aşkın bir yandan bağlılığın, bağlanmanın yoğun olarak yaşandığı bu üç sistemin de devrede olduğu çok yoğun bir duygulanım ve bedensel duyum söz konusu. Bedensel duyum demişken bu arada bir araştırma var. Ondan bir kısa bahsedeyim size. Çeşitli duyguları çok sayıda insana deneyimlediklerinde vücutlarında bu duyguyu nerede hissediyorlar, nerede nasıl bir ısı farklılığı hissediyorlar onlara bakılan bir araştırma var. Ona bir göz atmanızı istiyorum. Aslında aşkla ilgili söylediğimiz aşkın gözü kör etmesi, gözlerde bir yanma çünkü çok yoğun bir ısı artışı. Bir yandan işte o karındaki kelebekler hissi, bir yandan cinsel bölgelerde artan bir uyarım, hani oralara daha fazla kanın pompalanıyor olması, bir yandan boğazda bir düğüm, hep ona yakın olmak istemenin hani getirdiği buralarda bir ısı artışı falan hepsini görebiliyoruz. Yani hepimizin benzer bir yerden yaşadığı bir duyumsamadan bahsediyoruz. Zaten sistemimizde her ne oluyorsa, her neyi deneyimliyorsak her şey aynı anda oluyor. Dolayısıyla bunun hem zihinsel göstergeleri var, sürekli o kişiyi düşünmek gibi, ona sahip olmak istemek gibi, onun yakınında olmayı istemek gibi. Bunun fiziksel göstergeleri var. Hakikaten reel olarak aşık olduğumuz kişiye daha yakın durma hareketleri, ona doğru yönelmek, daha fazla onun yanında vakit geçirmek isteği vesairenin de fiziksel aksiyonları gibi. Bir yandan bedende de hissedilen çok farklı duyumsamalar söz konusu. Aşık olduğumuzu anlamanın referanslarından biri de bu. Beden duyumumuza bakıyor olmak. Alev alev yanıyoruz gerçekten. Öyle değil mi? Peki ne oluyor da bu alev alev yanma halini yaşayabiliyoruz? Yani kime aşık oluyoruz ya da aşık olduğumuz kişide neler arıyoruz?